Tawag tayo bukok song. Naibedi. Amoke nukung halaman song. Tabok hayo son sebenar rogo teretong. Orole naibedi. Angke wana kabiang rogo song mawi. Or jaga hake kabang ma song sawi tong paikha. Borok pa phalnai jade na borok ni jade halamnai. Balai wana ka tabok hayo bahake ro song rawi bato bokai hinai bedi. Angke wana ka amo hai tin islai dam singnai tabuk ma thuya jora ba eko naibedi ala wana ka subani yang songtong comment khaibedi or jagala tongo eko naibedi hasal gisa phunuknai belai ang wana ka bahke doro ba mawi phaika song